Tampilnya saya dalam arena pidato pada hari ini adalah untuk mencerna minda di bawah tajuk COVID-19 Kenapa Cigo? Impak. Bismillahirrahmanirrahim. Berbuka puasa di rumah Dato, bawa juada buah ini. Jika bukan karena pidato, tidaklah hamba berada di sini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang dihormati Tuan Pengurus Majelis, barisan panel hakim yang menjunjung tinggi keadilan, serta peserta lain yang saya temui sekalian. Maudud pidato saya pada hari ini ialah COVID-19 dan impaknya terhadap sektor pembinaan. Hadirin sekalian, apa itu impak? Menurut Kamus Dewan edisi yang keempat, impak bermaksud kesan yang kuat atau berkesan. Sektor pembinaan adalah satu bidang yang amat penting bagi menstabilkan negara yang meliputi kerja, air, elektrik, dan lain-lain. Hadirin sekalian, ternyata COVID-19 sememangnya memberi kesan yang negatif terhadap pembangunan negara. Begitulah maudud pidato saya pada hari ini. Salam sejahtera, salam mesra yang saya hormati Tuan Peneraju Agenda yang arif lagi bijaksana berdiri di panji kebenaran. Yang saya kasihi dan saya hormati barisan peserta pidato dari Kolej Tingkatan 6 di seluruh Malaysia. Tegak berdiri, berkongsi mada dikongsi berangkai-rangkai. Sebelum bicara mengorak langkah, molek kiranya definisi dirungkai. Tampilnya saya dalam arena pidato pada hari ini adalah untuk mencerna minda di bawah tajuk Impak COVID-19 terhadap industri pelancongan di Malaysia. Hadirin sekalian, apa itu impak? Menurut Kamus Dewan Bahasa edisi yang ketiga, impak bermaksud kesan yang kuat ataupun berkesan. COVID-19 ialah sejenis virus yang boleh menyebabkan jangkitan saluran pernafasan. Terdapat beberapa jenis coronavirus seperti Severe Acute Respiratory Syndrome, coronavirus ataupun SARS. Namun begitu, coronavirus terbaru telah ditemui di China yang dikenali sebagai coronavirus 2019 ataupun COVID-19. Menurut Wahab, S. dan Cooper 2009, industri pelancongan merupakan sektor yang melibatkan peranan kerajaan, bukan kerajaan, dan juga orang awam. Berdasarkan World Tourism Organization mendefinisikan perkataan pelancongan sebagai merangkumi semua perjalanan yang mengambil masa lebih daripada 24 jam. Hadirin yang dihormati sekalian, indikator yang kedua yang saya akan utarakan, keamanan akan terpelihara jika prinsip-prinsip atau nilai-nilai murni kita hayati. Sebagai contoh, prinsip atau nilai-nilai murni yang ada dalam rukun negara yaitu kesetiaan kepada Tuhan, sejahtera, salam mesra, dan salam indah budi bicara sekalung budi saya ucapkan kepada Tuan Pengurusi Majelis, barisan panel hakim, dan juga tidak dilupakan semua peserta pidato Karnival Bahasa Tingkatan 6 Peringkat Kebangsaan 2021.
tampil berdiri segak sekali, jejaka dari di bawah baju. Ayo semua fokuskan diri, isi maknawi mauduk pidato saya yang bertajuk keamanan terpelihara. Bawa pulang si daun sirih, buat santapan dengan pinang. Budi bahasa cerminan diri agar sentiasa dikenang-kenang. Terus kepada definisi tajuk yang diberikan, yaitu keamanan terpelihara. Definisi keamanan ialah keadaan yang aman dan juga tenteram. Dan ini telah menjawab kepada persoalan untuk tajuk pada kali ini, yaitu keamanan terpelihara. Bagaimana cara kita untuk mengekalkan keamanan dan keharmonian yang ada di dalam negara kita? Yang pertama ialah kita haruslah menghormati raja dan pemimpin negara. Hal ini karena raja dan pemimpin negara adalah salah seorang daripada orang-orang yang tertinggi dan mempunyai jawatan yang besar di dalam negara kita dan bertanggung jawab untuk memastikan negara kita dalam keadaan yang stabil dan juga aman. Namun begitu, sekiranya rakyat tidak memiliki rasa hormat kepada raja dan pemimpin negara, maka rusuhan, peperangan, dan juga penolakan dari segi kerajaan ataupun sistem-sistem yang lain juga akan berlaku. Dan hal ini akan menyebabkan keamanan negara kita akan tergugat. Selain itu, kita haruslah mempunyai sifat kekitaan yang sangat tinggi. Hal ini karena sepatutnya sifat kekitaan ini akan memupuk keamanan dan juga keharmonian yang ada di dalam negara kita. Pertama, kita haruslah menghormati ataupun bertoleransi secara tinggi terhadap kaum yang lain. Hal ini karena di dalam Malaysia terdapat banyak kaum. Kaum yang terbesar ialah Melayu, Cina, dan India. Dan juga terdapat Bumi Putra, Sabah, dan Sarawak. Hal ini menyebabkan kita hidup di dalam satu situasi di mana kita ada berbilang kaum dan berbilang kepercayaan dan berbilang agama. Dengan sifat kekitaan yang begitu tinggi, maka sifat toleransi di dalam diri kita akan wujud dan akan timbul. Maka daripada sifat toleransi yang tinggi itulah kita dapat memahami isi agama orang lain, isi kepercayaan orang lain, dan juga sifat-sifat daripada budaya-budaya dan kaum-kaum yang ada di Malaysia ini. Melalui pemahaman kita, maka kita akan lebih menghargai perbezaan itu dan tidak menimbulkan kekecohan yang berlaku di negara-negara luar yang tidak mempunyai keamanan seperti di dalam Malaysia ini. Dengan itu, saya menoktahkan isi saya pada hari ini dengan berkata, cintailah negara kita, maka kita akan mencintai keharmonian dan juga keamanan negara kita. Melalui keharmonian dan keamanan, maka negara kita akan terpelihara. Dengan itu, marilah kita sama-sama menjaga keharmonian yang ada di dalam negara kita ini. Dengan itu, saya mengakhiri pembicaraan saya pada hari ini, pidato saya pada hari ini, dengan salam sejahtera dan juga terima kasih.